investigaciones de Juan Lacase, Oscar Rodríguez, y también el segundo al mando, el señor Luis López. Queremos saber qué urgencia han tenido para llegar hasta aquí, hasta la capital. Venimos a, muy buenos días, mi nombre es Oscar Rodríguez, ya inspector de Juan Lacase. Vinimos a pedir ayuda acá a la capital de Montevideo, al Centro de Investigaciones Ocultas. ¿Ayuda de personal o ayuda de algún investigador? No, acá funciona la DIO, que es la Dirección de Investigaciones Ocultas, y la lleva muy bien el inspector Benítez, que tiene mucha experiencia en estos casos. Y estamos muy preocupados porque el caso que estamos manejando en Juan Lacase de personas desaparecidas es de 3 niños, de 3 chicos. Claro, ahora ya han pasado más de 24 horas de desaparecidos. Hay una realidad. ¿Por qué investigaciones ocultas? ¿Ustedes están diciendo que hay parámetros paranormales en esta investigación? Algo está pasando en el balneario. Hay un misterio. Señoras y señores, estamos aquí en plena Plaza Independencia, frente al Departamento de Investigaciones Ocultas, a la vuelta de Presidencia de la República. Me acompaña el señor Marcelo Benítez, comisario inspector principal del DIO, Departamento de Investigaciones Ocultas, valga la redundancia. También está el comisario inspector de... ¿Qué fue el resultado final de esta reunión entre sus dos colegas de Juan Lacase? Bueno, como usted sabe, ellos están haciendo una investigación sobre la desaparición de 3 niños en Juan Lacase. Una desaparición muy rara, digamos, por decirlo de alguna manera. Lo más que le puedo decir es eso. Sé que pasó, tengo que estudiar las investigaciones que han hecho ellos y en cuanto tenga algo claro, para ver si podemos solucionar este tema de los niños desaparecidos. Porque estamos hablando de 3 chicos y estamos hablando de 24 horas. La verdad que estamos 2 niñas y un niño desaparecidos en Juan Lacase, en lo que todos llaman el bosque oscuro, pasaje cielo. Le agradezco la intervención. Desde ya, muchas gracias, muy agradecido a los tres. Luis Díaz, de Investigación Profunda, en directo. Nos encontramos en pleno pasaje cielo. Seguimos informando sobre la desaparición de los menores. Siguen las fuerzas vivas del lugar movilizándose arduamente en busca de estos chicos.
recibido información en los últimos instantes sobre uno de los menores desaparecidos, Jonathan Velasco. Al parecer lo encontraron en los accesos al bosque en uno de los pozos que había allí en estado inconsciente, pero al momento fue atendido de urgencia y se encuentra estable. La familia no ha querido hacer declaraciones, es muy reciente, acaba de surgir la información en este momento, como decíamos, y bueno, vamos a seguir a permanecer a pesar del clima aquí para seguir informando. Está el nerviosismo presente entre los buscadores y algunas personas que todavía no han podido ser ubicadas dentro de la gente que está investigando. Seguiremos informando como siempre hasta el momento. Paola Novik para Televisión Total. Vamos, no, porque me parece que acá, no sé, Vamos. está un poquito complicado. Vamos de al lado acá. Acá,